Babu Hanse cancer akeso kachelangponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Kache Rongpipi anparta ning keme abangphu bangphi atum aphan kerap kachohangpon. Socheng Dhenta constituency keparlopon Rongmongve Hemari Singnar arong amekar Babu Hanse ningkan hini sose aphrang pen cancer akeso kelonglok pen ajok nonputa keso kememedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC mate EM Kache Rongpipi lapen ning keme abangphu bangphi atum along kesodet abangphu Babu Hanse ahem atum pen kerap kachohangpon. Cancer akesodet abangphu Babu Hanse ahem asor atum keso kachelangji aphan pura hem longle phelang pen chenglok ahem kachopangreng ason do-an ta chepado-eponsi kedamtang aningkan pen keso kelangji aphan kesodet abangphu Babu Hanse aphan keso lang-iponlo. Bonsitame keso keme angthek nonpu anta keme angthek ave lapen Diphu Medical College and Hospital along sitame si chelangponlo, sitame Diphu Medical College along pen Guwahati an keso kachelangji aphan toiponlo. Lasonsi Therepo niphai 19 arni Guwahati B Barua Cancer Institute alongsi kesodet abangphu aphan ponlo. Lapen non amat Guwahati B Barua Cancer Institute alongsi si chelangponbomlo. Lasi bangso akeso kachelangji aphan ahem atum along arideng along non amat tangka sika isi ta avedetlo. Lapen kesodet abangphu Babu Hanse a-osomar atum manghu mangram pensi chothek vangve, junthek vangvesi chechak pronglo. Lasi bangso akeso pen kapajokpon thekji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Kache Rongpipi lapen ning keme abangphu bangphi atum along pen kerap kachohangpon. Ning keme pen kerap kapajirdun nangji adim lake account number 37344025668, IFSC SBIN0003050, account holder name Manai Hansepi along kerap kapajirdunji aphansi kesodet Babu Hanse asopi Manai Hansepi pen kachiningri padopon. News report, Karbi Daily News. Neli men Manai Hansepi, neli komen Babu Hanse, neli rong Kaziranga Rongmongve Hemri Singnar along. Neli chiningri alamthe ke lapu henlo, neli ko keso ajak dingpik anlo, ningkan hini soselo, ningkan hini soselo se kechelanglok longle phelang an pusitame chepadopon. Sir Tuliram Ronghang mate kethe keding atum aphan an pusitame chiningrilo, neli po aphan se kelangji aphan nangrapdun tha pusi chiningrilo. Lasi non pusitame Guwahati alongsi do se kachelang B Borooah Cancer Hospital alongsi se chelangponbomlo. Si Sir Tuliram Ronghang kadokave aphan an pusitame chiningrilo, nangrapdunpo pusi ning chethelo. Lasi nangrapdun vek tha pusi chiningrilo.